Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Vyakeki maumu anchumu ya veta senike Ndizi TV ne virobina nende mokwaligania asomo rumulyo gwesa yogoncheria astokomera no moncheria bwe litukolya rero yogochota semia amangi igoro yogoncheria bwaye nigagutumanyanga ya chakirite nigikegetaka gutigetambuke na gochora ugoncheria bwiga naga igasabiri kago ugoncheria bwiga bwaye nikubabiri bwo kumwira sensemo yayo mwanchumu yango kwaligani bene elinde tumusanga subwamo gochaka bona iga goika omoele na bakanda gutubota sensemo mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bakanya gwetera www.ndizitv.net na frida kerubo sanga na nchego chakabona iga goika omoele tyagaligani omoncherera bwe litukolya rero tumanyene cyakorwa na ndi mboncherera kukibuli agakora karibu sana mbia mono asamari tankro gujoch morara osengo ko South Mugrango aiga muri nyamarambe ase ko ni amache egioske ke unda mokerigeretiga nyamarambe kwa supply nche ngota bucha amache kurwa na supply abantu banyamarambe na ende ngachore gasi nkaranga ne gasi eringia yankonyire ndi bunamunyiro chingende taiga uyu nambe yitega na ongo sombera nyamarambe ngimanche ko supply ra kero chi hoteli kera nyumba nonko ira ahambye mana sana karibu asomo rovelio jeje tatabingo ndi wachagete obonchirerio boiga obonchirerio wa mache onabo chagete kinde skuru yoboroso nduru primary na chagete 1985 bono na gatumiru na kabuywa gakeiga na ereri abantu kogera mungina tare ngororo mama na asirete tuakinirete rende single parented family ase nkaya ito ko yane kuru kubo munyama mata uchi matensa bono na gatumirwe ba bisaba gantumiro ndogo ntuma mache ngagendo ndetera mache na mwirira onge tunguru ebesinire yakare twagatumire tunguru ona karabare konga na agacha kero na agachire bese iyo nkanyora niko nanje tugutuge ngoko sana nkaoni amache nkagure ngoko omwako yorenge 1985 bono na kora lakini kare ika 1992 eka 92 ngajoine skuru enene secondary lakini kana ngojo inia secondary naoni ria amache na agorire chingondi na agorire chombe nkanche gasiye sana bono nkagengara agende secondary ane na chite skuru kurukundu kwende Kiabigoria secondary school nona akorete kuru 1993 nona akorete kuru una na akorete 1996 ngore na iga naende ewuli bare na akorete standard 2 ewuli bare area na akorete standard 2 lakini naenda kwekana na lenge sukuru na nchete amangana ya mashairi gotera lakini kibagokia nira amachi na agasombe bono amachi na akarusiri chinsoko agukare lakini kana akarusiri chinsoko serikali yaitekera chikaunti chiaswa bakarorambu ya bakangagachira egiosi keke umweshimwe ngwa ekera lenge governor bakabeke egiosi keke bakambekera amachi ona ongende tekona gosomba lenda amachi aya kana kurusheiga nagora chinusi sano nanje nachikone lakini aguli tanga ni chinusibere na akaonire ke wiweke chinusibere igongibere chishiringi ibere aseke usi ona akaoni chishiringi ibere ona nkanyora ngegasi ya mache bwate chi principle ibere principle ko punctuality and honest yani oikerani andobo mwege enwa ona nkanyora ngakana atumiri George ngenore nta mache nali kumnyoka sana uikankerani abarende rike sinjambete ko ngatake magora naya abantu baka kole rema bond strong one gasi ane mache na beren ko yoni bone kana ka na 1992 93 kana join secondary ngaira na 97 ngingokora na ende ngachake gasi ngwate wili ba tinje ko gasi ya serikali gasi na yegenderere kuna koni amache aya igo bona igo yani kuna koni igo ko 1997 ndinjeti ngate bono ngo ikaransa sende ngelingi ngokora manyenge service ya amache igerengia chitinje liko na kulige service ndiye gasi ndiye isiko ona one nga ya yagendereri
ande bono nkere na bono kana ku revise bono bono chirende ina renge omoke na kona koni kogore ngoko na gore ngondi na gore ngombe bono ebinto biri natumia obongaini buri bwe school ande nkamanya ngegente getanga no komwero kanyasaye nintoregete ani mwantete nyasaye kanyoro maete karoko genda roche ari ensoke ro gwagajiro mari narangi no konyora egende kakina angete kino konyaka umaye to kwa kwanya na baisike baro bona basaha bange egasi ko basinya sengenjo onye wanje to bonyaka to kora gasi na ndanye gukonywa marwa to gukora gasi because okanyanga goko bogorira amaje oroja ne bwi bitano bogori na urenya kwa bogiri amaje amabe bona bateje bana bakanganja asengenjo nkorenta amaje amaya na ndari kunywa maru ne sigara ajeje karankurigereria emyaka igwa tutabiri kera gwatare to bwanchireri oboiga karangwa ke sabian myaka 35 wakorire obwanchireri oboiga kerekende ngikyaga togateba ngati gochora sense meiga ya Nyamarambe nche no ngiborere Nyamarambe gaiga Nyamarambe no seito nande town yekere yari gochaka nke bantu mbari gasi asibona ambuya muno omwanchwa omurire kanyora nende grade na ogakoringa ke mage koro murwaire igoro nkarora bono tigangenderere gona boni amachaya egerenga nankonye nke target kelinaga neti wone birengereri biane ndoto yane nigo yarenge nkore skuru kana korire somba amachaya iga nyaga chenyombe ngia nyomo mokungu wona na chitenga nyomo mokungu nkanyoma mokungu nawe ata abana ndi bona changamento yunde ombo ata abakungu babere na abana ambo ata 12 bona gwetera sengenjo gasiye tindi kona juseso esese ne lingwa kana jisiringisa no gaiga nanya konia bona nkanya na amanyekanire ndi gatoka na linde no moteli ndi wa mashairi torira na maiga ake akera kware kwaega ligwa tetikunyoma kwa bate kware nginga na machokona aye baba tigabo nongo teibono omukungu mutangani na egete 1997 ndakachikuku na mache ngonia iganta mete agateba muntu oyo ichara liko somba mache tindikolichira wono ngachiko matenge gasi ne gasi agantama 1997 wona kera agenda 1998 naron karento yunde nara kanyora na mache ngosomba ere na beto kolemereri yake lakini rinde yaba ese amache gerenke ninje nka accepting eyenke ero nere gonkonye yare ntenene alinda amenya ama ya matuka mange nanga nilikomenya bono ekikwaboria na batari na mache na gosomba lakini nyaroka chinyinge echi ale gonjaye katika babere baroboyo omega tire korona ngebe yasanga soere na rente sukari morogoba agateba gakyo yere nere ntatiga ngamorento le na abana babere ndoche ngarero na gwate bijuju nane andingo chibire sukuru ando yonde na ando ndaga karanga yaya one karo yara salende gasio mene ne ngongu sana na ara gulete no na karuri ngara sombera amache aka 1200 pick up na ara kagulete ngara sombera amache ngaoncho kaniga ngini nganyara gako na kumsumbua ngakaoni ngaoncho linande bono ngagora no mogongote naro ngajanganya mogongote ni gukori jo muntu gusukuma mate gasi abande kera bakoranga kora bakani chibesi nyinge bwata etire chinge nkomenyera matuka amange bona kero ko talia macha ya kirikende ebibuye ebi akora tutebingo liri watekera gwachagite kwale gosomba machi na kalitatana na ndingo rocho kwale ko ruse bona ngaki kerito gacha bona tigo otumeke ebibuye ebi ebinene na chitenga nyora bono goika kubuguria kalitatana kana chitenga ikalita 20 bona ali gwetweka na ali gwetweka iga na netweka iga na ikirio mundu nkanyora kubuguri iga ne gasie nkongu bona nkara gongo tumie wilibaro nkagure wilibaro asenko be 3 kwa bairera na bairera tatebinga macha ya gonga yokoni goche amacha ya nanko yaoni within Nyamarambe town ebuna muroche town yeyere iga ko ni goche side ya gochimate yeiga na irira na wana basigari abanyagitari yani door to door house to aseti skuru ngoirole gusase chi hoteli ngoirole chi hoteli na chinko ira chi skuru ngoira na renge na rekara na bwate gari eyo lakini ende nganyange skuru ete geta macha mange lakini kera serikali ajiteka ngusira abantu amache kera chinyombe changamoto na ajire konyora ono nganyore competition ya soire bono chi skuru ngo bangusirwa amache bono amache serikali ikambikiraga iga igante bono ndena limbaroche nga ngoni nda amache ngabate nyanje na bate ngambekera ngena center amacha kurukurwe getunu kerigoro bai achambaka
Kero kenda ya kero koni amacha ya iga chikasta koni nenda amacha buno koni. Nimkata competition. Mbara warora chakire competition lakini wono experience is a good teacher. Musungu abasongo bagote yani na akoringa kintambe na bero mwalimu. Wono ncha macha na kero nko yaoni abantu mba manyite. Bagote nga slow but sure. Yani ni ndengora lakini rende ngoikera ninde. Wono ngo chinatumie simie ba ngakere simba ndenga ki. Ndetera maje buyu bitano, ndetera maje buyu star. Wono na wona competition na chaka nyore gintu nkiri kiang ndenge kuru kwepigipigi. Epigipigi ninga yacha abantu baboda bangitire. Wona bago chabagenda boyi babo kuri nyonensita. Wona kero bako kuri nyonensita nje wona nyana onde na bitatu biane. Lakini na bonko ngete. Lakini what principle batenga hai joji murara usengo. I don't overlook what somebody has. I mind the little I have. Mliamana sana. Nechi principle kwante abanibere. Principle ni very punctuality and honest. Mliamana sana. Ekero korigereria kwate banga chipiki yuma te chaletire competition. Anko nyarole ko se customer tagete bibu bitano aye wheelbarrow bitatu ogosuguma. Keninga cyokorite inchi customer chiabo naenda incho naende nalibao korangere. Asenge njole ngotumia punctuality and honest. Mba manyete ngalende inche ne wheelbarrow ngotumia. Ngo babekere chinsa. Ona buno yo ngakera saa 12. Amatengo kolente ngo ni ngo about 30 minutes kuruga. Uga is the main. Ono gama ngo ni paka police mate to no police station. Na oncho kaniga na pima. Ono that's why around here. Ono inquiry around here will bare go so baka nyumba. Kama dinani. Eke wiye ke moire ngoko ni amacha. Eke wiye ke mandamu na kikebwate bono echangamoto gitiga. One ke wiye ke ngwende ko ni 30 shillings. Bono lakini onyora abande bakonga 20 ona ani ego depend ni distance tiato kwa neke ni distance na bono kuruga iga kero nkoira mache gusino hotel iri rogorari igo bakonga chisinge 20 barusi siringi sana bali gete siringi sana emechiringwa kanaga for maintenance fee ona nanyara 15 shillings ona nkonto te kwa mfano ngone buyu 30 a day ona bomba tichingi chimia guchiagu amacha yo kogora 5 shillings. Echindo chenchiro rochibwata amacha. Kerekene njo tariko prefer ubise amacha korugoche, wa prefer gocha kwaka na 5 shillings egai. Amacha yega na treated. Macha abunangu situgocha na clean for drinking. Na nje ngo supply amacha okunyuka. Na anda amacha ga kobo bwange. Nabo kerarange nabo ndagende chiko ni amacha segete nyore etapu nere ange gagu. Na onko bucha. Bona abantu mbenye genete. Njembe mbanye genete abange ningo banye gentabo bisaba ngabajira obisi mbege ndinga machi ngo bana maya na bande bago bali gutaka macha aya asenge nja macha ago etetangime kera etetangime neji pipe gasamba bona abali likoyo lakini bona bande bagani alia akurwe spring ona una mwara kuruma atali sina kuruma atali ngotire iga na macha irende kurwe soko Anto metabanta baiga bagotari abantu ngo nyora barobo ko musana suko baigena na barende bagucho mutaro bairira abantu anaberego na bakonda baguchege sima bamote yana machi uko ayanga kigwa kolete chi customer chawo chiga kwegena egento abantu bakonyegenera nkeringa ki timbu atinda mwamunga nga yani nga wono tete kubugulia mange nje ngo batebi nja mache nkolenta na maya nanda sengo bujani ande na kolire singa kiendambe mba manyete ande gento kende banyegenete tindi kunywa marua na ntari kunywa maru tindi kunyi sigara bono goikoma ete karoko umuriro monta amaje ngo kumumurira akora gutiokerera na ndo maete abantu abange kidemu echi ukoirera amachi demche abantu aba obisaba okanyaro monta akora kurigereri buya nandiro yo mwana mwireta manje ngamagondenga ki kwanda tera amaje musee sikai uende kukunywa pombe iye chakula ya wazee enama leti pole nintolegete mwanjete nyasaye nchene ya nene ya machi ukantagete andanga hiyo nimekusaidia hiyo ni yako umeninulia lakini sio ya kuenda kukunywa banyegenta asinge ndali kunywa marua ande bokora bundi timbwati ahande jora bweterera ga butora soso mutumuko mukaigo to koirana no bikogo toeresera nga cyubonchirire bwa bera sense miga akero to koryeringa abantu kuru sorgongo ro gusyo metemba na litukugora amache to metenga abantu ba kwanso mu cyo Nairobi na buka bakugora amache rero cyo tumanya mange bye mano sano mwanchi muri beta seni kyandizi TV yo to gete gusanga ime mu robere gwesabali yo bonche bya sto gende gusanga nere joji morada kurwega sense moya nyamarambe yo gende to kwa regoro yo kokorerwa a sense moyo bonye bwa mache a
ase chinseme chiga kolende tosikatonyegera tosotora sume kimokoma keigo tokoira nase gikege kerebosio elinde togosanga amani. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yekigi mao mwanchi muri beta seniki ya Ndizi TV nende kokwaligania asentunda ya kabere chinga kitaganta gusanga imeyo morobele gwesabali yo boncheria yo taganta gusanga no moncheria George Morara kuruga gasense mechiga cha South Mugrango oyo gendete gutumanya igoro yo gokorera bwaya asense moyo bone bwa mache kuruga asorogongo rwa busikonde ndete tumirane nere abika gutumanya amange gwetera oboncheria bwaya George kora tumanyingo antumaitinga amache abantu anene mono tari osorogongo rwa busibana lite kugora amache mono na sitawo aya sense mo yage kirokoni amache ngaki abantu bakorengererie kerengererie ase kerengererie kya gusi abantu bamanyete amache tabwate besa lakini nche sengito nasomete business education nkanyora nga amache na nobogima mache nona samatanga nara kunyugo nkanyana one kenyamu kunyikira amache bakembeba wono ngacha nkaligereri nkarora nche korega asi abantu bangite nanda bandekera bakora gosomba amache bakora uno muntu mutaka lakini maene bwa mangana mbolinga asa amache asa andusiri asatambe ankorere binge birintagete nyano mugati na bonkoria nyane ngokonda ite na bonkugura banyangu ndaite travel ujibosongo na bongo travel goitere amache aya gakongebesa wono amachaya ekero baruche ngatindi gokora kende ebacha koansa kumanya ekero banyora nche ngutumu nekero bagutuma amache okuruguri siasia yani ri siasia no muntu lichara lakini in real sense igombwate certificate na ndo mungaini no na mashairi kuri gosomba amache gwika kari shairi mashairi ana no mbwata kurengenya nyenye limo na bonko boroki kana onkuru kwi malenga ase Kiswahili usemanju bono nkurigere liga na pima ena ikaranse tenga pima nkarora ime yagusi tingogenda kurige gasu bosongo tingogenda kurige ande kanyora mo bisango korare gas abantu bansire guichura nkanya bono igende ko kinta akorete no koira mache sa macha amaru akwengu arotini koira macho no nyanga nebuse kare nganko ba mache guchyo yaya no chi hoteli nkoira yani rende na abantu bo bise nyumba antu meta sorogongo rwa busi marakera tulicho tuaka mono nkonyorore chinga kiembule twete kero kende kerenga kiembule twete narongo nyorore chiode chukwira mache kere mbule twete gasi no koremereri abantu abange bamanyete ngekere twete tindiko ni mache kero narenge skuru nasomete water drainage na sa mache akuru na rere ngosomia abantu abange mache yembura tali maya kogera impurities bire sembe oni gojire chimbe kati ya macha kuru ensoko akire omugaso igara amaya bono abantu bali bamanyire nga mache ensoko na amaya tibali ko tumia mache ya yembura none mbure karo gwatachire goso tacho korora nga ebwate lyoki enere go chiarenta cancer
wona abantu abange mbachiti bamanye nasomereta amachi kido atari college na chiete ende bagacha bakamanya nga amachi ensoko na maya wona kare mbure tuete nje nande ngo badenje tindi kona amachi agwesiri ya bikoze bisimambire gaiga nje ngo ata amachi ngutumia na amachi aruche yensoko akerekende asemereme yiga yabo gokora atumanye ngo challenges kitiri ugo chigoetera challenge ndanga ningo chinaetera niye challenge ndanga ni amachaya abwate chibesa chinke sana na ndibone kere ngure yatura arakene besa twimogendi bintu mbiri gosa na byare gosa kurulitanga ebintu byare gosa bike wone nchara nere nyora bono ya nandenga bakanji kulige kondo lakini bone gendo ya chaka onkonya nesini ngonya ngabona nyibe keretenga ebuyumbire ngankoni nyembe gete uyunte ni 50 no nkoragira kuru bona na burego twa amanya naoni rebibike byana gonkonya nekere kyo mugaso nko gachande besa tindiko ye misuse igonko ye gacha asegasi yiga yakira lituko andi no chete skulu kerekende njo taraye tigera nebwate michande mingo gutrakira njo taraye tigera oliye gasi ngao otigere nonde nera agendere ligasi mbiya mono sana egento yakora ntaratige gasi ye amaene ba mana manyitenga nche bunande iganga ninya gache chinyumba tirento abantu abakondra bandranga kimuntu numutaka lakini asinge nche kolenta chibesa siringi 20 chiarente emia yarente elibu ntari kuwaka na bango wono roche nkogora maji siringi saro nawo ni amaji 30 25 wechi 25 she nko wone buyu 30 muroche na inu cha webesa nenga kieko wona nye ngoli ko sina kamia na ninka nyumba tindiko kombwa wona nyaranga igasiga kitinko gende kondo ekogere kondo kogenda koleme kondo igugwaka nusiringi 200 ngosomba amajaya na rosiri na 500 wona nande mondo nande bona mbali ko manyanga nimbwate kabesa mato mondo wa maja kurulisia sina abateri tangani bakorongo mondo betafuta na bwate besa lakini mata baba omuko ichire okonyanga gande buya bono tingotika igake tingotika kerekende amatuka busio ayono moni amachenga yoga nitigwikira tinda kubwata bujana kwamba uri swali eri arora gasi iga yabona rino ga nitiyokole mukokoteni ga yoga nitigwa supply amache nyamarambe nyima njoga nitigwikira nchama kania nanje nale ko sabanya nyondri ya serikali yakikonyora nasukumire uri baro na arosire nche nale ko tuma kujino nabona egabana yane simbarati ale ko chakomanya none shairi ndire muri yeta kuri kunanda ake ni nyanje teko motogi sana bono bale ko chakorana ncheraki project ya water abatimbu atikeombe ki abantu togosomba nabo ninche bweka nde sole proprietor nale ko tenyone vijana ebinde aba kona kuliemberemo banche bachichega iga batoigorera macha none karago chatari go chacha butambe ndito jirwaja njaga mutu ana kwenda kuchirocha nche nale korana marana nangorera one tukutuku uga nasombera mache ani singobeka mauta engine naya bona asukumire na arosire nendo nondo chenga magenderero mbu yale macha na mungu atekerenga nga in the future evijana binde bimbu atisi wono nkoko tankali ko chinkali kutwale miaka 50 lakini rende wono naliko side vijana binde bache bambu atisi no gavana ko toreto ko no nkende iga no project gete iga nintrenda mache nda bantu barage ka macha aronkunyure mbakuku kerekenda abasaye kwabere ko bakwanira baraye bagwesokia nabe ko bagwati birandi ubaro kinga kyemereme yige goko abasaba bange keronko batebya abande nigo bakwobwa abande mbale okanya bataranyoma abatanga ona mwiseke kyara kanyuma ite nanyate changa moto yuko nyoma sana ona lende kwobwa abale lakini karaba aja ko realize nga egasi ya machi ne wate chibesa abande bono okanya baiko nyoma passengers okanya na utokumnya kaniro chemba buni ngande mo utokumnya kani pigipigi ona mbali komanya lakini esa unjenere ngo aka maite ulibaro ne asiringi 3200 pigipigi ne ya 90000 tindi koweka mafuta tindi koweka mafuta ne o iringo beko sina digesi ka ngombe na etiga friction yanya kogenda kuchiagu ona wango na kusukuma igo ona karongo sukuma kona kusukuma kaba kona koranga ngaki nje ningenderete ne karona akorire ko oni amachaya
egasi ende ngo chinakora ne gasi yo boncheri bonde gukorika mashairi gondo moncheri gukorika mashairi igongo china narigererie gento iga hari kali shairi mashairi nara yambu atai bali bato cyane tekenyoro ngo shiri ko arabali kera shairi buya sana ngori kande bona nindigete igoro yo bonyaka kuri kande igoro ye elimu bona bondigete igoro ne talent ya bana bagokora igoro ye chinyangi bona chibono digete kabisa ne karoli na maete babugere na asomete lakini kana ngori kegente ko maete in Kisii County ntobu ati mondo ndo inche tindi mwalimu lakini nkwe waba nalika na irase computer na bekali bona mashi gaiga no ene kere nyangero gusana semisangirikana igo kwara bayirira mashairi nande konkumwe ya Abdalla Mwasimba bantu babulingo nomugusi lakini badenje nomugusi abande bakana ngajidi nomugusi ngo chibale barawakana engwaka nunde ishairi eliko naligire gangwaka nchibese chinyinge sana ona bunerie naligete omwana ole gokora competition nebichana na onko beka kurwa ishairi beka naligire gangwa gusiringe 3000 pa ubeti ni shilingi 1000 wona bongo lika nande gongo tera kuna ajire gotera wongo nyana nyinyike rugendo muguko iga wona uyo maza kara ko nyike rugendo muguko mbali ko manya gusirenga ndiro ga bana Simba arati osoro na muligire ndi shairi omwe mpyo ito ishairi eka naligete osoro jibesa ngete 30000 jibesa jinga jitumia aso kwa gache nyumba nyaga jito nyumba bokaiga nande nje angu ekora ndo kuma Simba atebesa nande bano kwandanga boncherire bali isko gali bakoligereti anda bantumba ro bakoligereti isko gali babwato gochaya segasi njege ndo nari ko batati mo chaye gas ne gas ko ona egasi yeiga ya macha ya na berenkoni kero na akorire mawazo mengi na yatia kwa hapa gas te yora akorenya tubu meti school tubu eba batanga making money is not a problem. The problem is how to use money. Yani eseke usi korosia besa tali gasi ngongu. Egasi ngakioko yetumia. Wana beseye. Je nare bateya abantu baminto. Ekenaki kipawa ngeire, ekipaji ngeire kenakito. Egasi yoko bokero ne yoko ni amache. Ni maetenga gasi ya mache ere ko ngebesa tali machanja ndite. Nchege ndege nchandite ne besa. Ne besa tali ngaye ne nchandite. Ne nchandite ndo sibugima bwana obuya. Amatumizi yanchandite bona nje nare ko bategere baminto bali mundo chituko lya lero ko Rusindizi TV anche gasi yao nande talent yao yirende eliria kora tubugeri ngeliria gavana wateba no mubungo bona nkora bakunereria osoro lakini bona gonko ikalisha ile sege Swahili nege Swahili ngoji natumia sawa kwa majina George Morara Usengo ni malenga tena manju niko na shairi shelenyewe ni juu ya sifa zako Osoro pokea ongera baba Osoro kwa kazi yako wafanya tutoe baba kwa gae wa maana katufanya kilioni kwa Osoro Mungu wetu kakufanya ongera baba Osoro uzidi kutufanyia kazi yako yavutia hapa kwetu Mugirango barabara za vutia ni nyumbani Mugirango kusafiri kwa vutia Nyamarambe Mugirango hongera baba Osoro uzidi kutufanyia kasikia wakisema Osoro msomi sana Marekani kasimama elimu kapata sana Wagirango wakusema wao ukupenda sana hongera baba Osoro uzidi kutufanyia miaka 5 ongeza 10 sasa itafika uzidi kuendeleza na uzidi kusikika hayo yote katimiza Mugirango kusikika hongera baba Osoro uzidi kutufanyia na mashule umejenga ni Mugirango nyumbani zahanati ukalenga ni Nduru kwetu nyumbani kuajiri ukalenga Mugirango nyumbani hongera baba Osoro uzidi kutufanyia shule yetu ya ufundi umejenga Mugirango kweli tuwe mafundi Kenya yetu ni mjengo Osoro wetu ni fundi
hapa kwetu Mugirango. Hongera baba Osoro, uzidi kutufanyia. Osoro wetu hongera, maendeleo wafanya, mashule yetu yang'ara, ni kazi uliofanya. Osoro baba hongera kwa kazi unayofanya. Hongera baba hongera, Mugirango kusikika. Asante. Hiyo ndio shairi nililotungia mbunge wetu Osoro ambaye ni amezidi sana. Yabona sana so gusangana into atimete sino kwatingana yo mweli aso mwancho moligereria n'abantu mbaroro bakurigete korobega sense moya Nyamarambe mbamaiti go sengo nyora mache bariga ningo batebi ne kibago konyora. Nche igongo toka South Mugirango Nyamarambe naende egasia nengo korani gasia mache na kulika mashairi na mwegwili shairi eligo ende sama shairi kulikirande Kinyangi na nekero so monta akure na bokondangeli kulikireli shairi kusekero bwa tarusi ende yonsi igongo ikaransa senalika igongo likatali nkolikerwa igongo lika na ira na beke chaparo goleli igoni nsome tege Swahili na nyorete na wenda kogenda kisukuru lakini ngajoin ni skuru yete kurukia bigoli ya secondary. I'm proud of it. Na ngosoma na somete na kore 1996. Ndoche school fees yabo mbyagwato mwe. Katoko ro muroberi gawe. Asante. Yamana sana mwancho murigeria kwabere ko gusangana into ko rasinse mechiga cha South Mugirango tobito gusangana monchereria George Morara oyo kokora sense meiga yo koni amache obere ka gotwerera igore sabaria yo bonchere konde gwikiraga buno to gwikira omwaelio bo muroberi gweri tukolia rero tumbane litukolinda stokomeno moncherere gweri tukelio abeka gusangana into amange gwetera oboncherere bwaina bokwenda gutugwata sense mochichi mitandao asense moya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net. Frida Kerubo twara oguligereria Torobia.